Bân karena la budda lil abdi ayyakun lahu min kilal amraini hadzun wa nasib. Bân karena ka'dinto pentingnga èlmo bân ibadah. Dhâddhi, pentingnga è dâlem tojjhuwân odi' kita bâdâ neng dhunnya kaangghuy mabânnya' amal ibadah harus èdhâsarè kalabân èlmo. Coma walaupun la ampon la andi' èlmo, jhughân sangat bhuto è dâlem mabânnya' ibadah. Walaupun la bânnya' èlmona, tapè ibadahna sakonè' ghi' lo' bisa samporna. Dhâddhi, mèlana dhâri ka'dinto parlo èlmo bân ibadah ka'dinto. Wa lihadza, bân karena parlona èlmo bân ibadah, qala Al-Hasan Al-Basri. Qala, adhâbu pasèra Al-Hasan Al-Basri. Pasèra Hasan Al-Basri. Neng ka'dinto, è dâlem na'rifin antara sahabat bân tabi'in. Manabi sahabat sè rasaos sè nèngalè Ghustè Kanjeng Nabi. Walaupun lo' ngriwayataghi sèttong hadis dhâri Ghustè Kanjeng Nabi, sè pentèng nèngalè. Otabâ orèng ka'dinto akadhi Ummu Maktum, sè lo' bisa nèngalè sahabat, ka'dinto sè pentèng la pernah apangghi, walaupun lo' nèngalè, sè pentèng la onèng bahwa ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi. Otabâ nèngalè, walaupun kèng coma salèbâdhân, nèngalè kèng coma salèbâdhân, ka'dinto ènyamaè sahabat. Walaupun lo' ngriwayataghi hadis. Pokokna sè pentèng la apangghi, walaupun kèng coma nèngalè salèbâdhân, ka'dinto la ampon ènyamaè sahabat. Tapè manabi sè ènyamaè tabi'in harus ngriwayataghi sala sèttong riwayat dhâri sahabat, dhâri napa sè èkadhâbu sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Nèka bhidhâna. Bhidhâna antara sahabat. Dhâddhi, sè ènyamaè sahabat èngghi panèka pernah nèngalè walaupun salèbâdhân. Pernah nèngalè Ghustè Kanjeng Nabi walaupun coma salèbâdhân. Tapè manabi ènyamaè tabi'in, lo' bisa ènyamaè tabi'in kecuali ngriwayataghi sala sèttong hadis dhâri sahabat. Anapa? Karena bhidhâna ka'dinto sakèng dhâri kowaddhâ bân rajina barokah sarta manfaatta dhâri sabâbbhâ nèngalèna Ghustè Kanjeng Nabi. Sehingga pancaran nur sè dhâri Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sangat kowat. Sehingga walaupun lo' pernah ngriwayataghi hadis, sè pentèng pernah nèngalè Ghustè Kanjeng Nabi. La nèngalè ka'dinto, la ampon aropa'aghi nur sè luar biasa dhâri ajunanèpon Ghustè Kanjeng Nabi, sehingga ènyamaè sahabat. Tapè manabi tabi'in, lo' bisa èkoca' kecuali ngriwayataghi hadis dhâri sahabat, dhâri napa sè èkadhâbu sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâri pancaranna nur dhâri Ghustè Kanjeng Nabi sareng pancaranna nur dhâri sahabat abhidhâ. Sehingga lebbi kowadhân pancaranna nur dhâri Ghustè Kanjeng Nabi, sehingga lebbi ghâmpangan ènyamaè sahabat, sè pentèng nèngalè bân nèngalè Ghustè Kanjeng Nabi, walaupun jhâ' sakènga è dâlem bâkto zaman Ghustè Kanjeng Nabi, ka'dinto bâdâ orèng ghi' zaman Ghustè Kanjeng Nabi, tapè lo' nèngalè Ghustè Kanjeng Nabi, maka ka'dinto lo' bisa ènyamaè sahabat. Walaupun ghi' odi' zaman Ghustè Kanjeng Nabi. Enga' Raja An-Najasyi, orèng Nasrani sè akhèrra maso' Islam. Ka'dinto Raja Najasyi, termasuk raja Nasrani, orèng non-muslim. Ka'dinto ghi' odi' zaman Ghustè Kanjeng Nabi. Tapè lo' pernah nèngalè Ghustè Kanjeng Nabi. Sampè' sèdhâna è dâlem bâkto zaman Ghustè Kanjeng Nabi. Sampè' Ghustè Kanjeng Nabi asholat ghaib. Sampè' Ghustè Kanjeng Nabi asholat ghaib Raja Najasyi. Ka'dinto Raja Najasyi bânnè sahabat, tapè minat tabi'in. Jadi, ghi' abâli polè bahwa sè ènyamaè sahabat nèngalè Ghustè Kanjeng Nabi sè pentèng iman. Molo iman, apa ènyamaè sahabat? Bukan ènyamaè sahabat, bânnya' Abu Jahal, Abu Lahab, sahabat kabbhi. Harus iman. Jadi, tapangghina walaupun kèng coma salèbâdhân, sè penting iman, nèka mon nyamaè sahabat. Jadi, nèka, jadi, dhâri ka'dinto pentingnga è dâlem èlmo bân ibadah. Qala, adhâbu Sayyidina Al Hasan Al Basri. Al Hasan Basri ka'dinto ulama minat tabi'in sè masyhur è dâlem kaalèmanna bân sè masyhur è dâlem akhlak. Akhlak luar biasa. Sampè' neng para' sèdhâ Imam Hasan Al Basri ka'dinto bisa ma-Islam orèng Yahudi. Para' sèdhâ si Hasan Al Basri ka'dinto ma-Islam orèng Yahudi. Orèng Yahudi ka'dinto tatangghâna, apolong. Apolong. Di bâkto para' sèdhâ, songkan bângèt, polana tatangghâ bi' orèng Yahudi, orèng Yahudi ka'dinto akhèrra ata'ziyah. Bâi napa? Nyandhâ. Ghi' bâkto para' sèdhâ nyandhâ. Bâkto nyandhâ neng kamar ka'dinto, bâkto maso' dâ' kamar si Hasan Basri, pas nèngalè di attas ghentèng kamar ka'dinto bâdâ cap-cabbhâ aèng. Sanèka èngalè sareng orèng Yahudi, romana orèng Yahudi. Ka'dinto neng attas cap-cabbhâ aèng ka'dinto ghâr-ghâgghârâ dhâri aèng jeddhing. Kotoran bhârâng najis dhâri aèng jeddhing maso' dâ' kamar si Hasan Al Basri. Takerjhât orèng Yahudi ka'dinto. Takerjhât. Polana ghâgghâr cap-cabbhâ aèngnga kotoran ka'dinto dhâri romana, dhâri jeddhing romana. Akhèrra pas marèksanè si Hasan Basri. Ka'dinto cap-cabbhâ aèng ka'dinto dhâri attas ka'dinto kan dhâri romana abdhina. Èjâwâb sareng si Hasan Basri, "Èngghi." "Adhu, sampèyan mèlo ngabâlâ. Jhâ' sakèng ngabâlâ abdhina, kaulâ lo' onèng jhâ' cap-cabbhâ kotoran dhâri aèng jeddhing ka'dinto ghâgghâr dâ' dâlem kamar panjhennengngan, abdhina lo' onèng. Nèka sampèyan lo' sampè' ngabâlâ, napa ollè narka? Ngabâlâ, lo' ngabâlâ. Napa ollè narka? La ampon kèngèng sanapet bulân ka'dinto cap-cabbhâ aèng dhâri jeddhing, dhâri roma kaulâ dâ' ka'dinto maso' dâ' kamar panjhennengngan." Dâ' ka'dinto jâwâb si Hasan Basri, jâwâbbhâ, "La ampon kèngèng 25 taon." Bânnè arèyan, bânnè bulânan, bânnè taonan, tapè sampè' 25 taon. Apa-napa panjhennengngan malolo ngabâlâ dâ' abdhina? Jhâ' sakèng ngabâlâ ka'dinto, teppa' sareng abdhina. Dâ' ka'dinto jâwâbhânna, jâwâbhân kaulâ karna sampèyan sebagai tatangghâ kaulâ, maka kaulâ andi' kawâjibhân kaangghuy amolja'aghi sampèyan sebagai haqqul jar, sebagai tatangghâ. Walaupun sampèyan bânnè orèng Islam, walaupun sampèyan orèng Yahudi, tapè hak jar, hak tatangghâ, ka'dinto bâdâ kawâjibhân sebagai orèng Islam. Ka'dinto polana nèngalè jâwâbhânna ka'dinto Islam ka'dinto, akhlakka sampè' urusan tatangghâ ka'dinto, masya Allah, cè' èjâgâna ongghu. Sèngghâ kalabân polana nèngalè akhlak Islam è dâlem hakka dâ' tatangghâ ka'dinto, akhèrra tertarik langsung, abhinarengan kalabân taufik hidayah dhâri Allah Ta'ala, langsung orèng Yahudi ka'dinto maso' Islam. Berarti luar biasa ka'dinto. Akhlak dhâri neng Islam ka'dinto sè èterrapaghi sareng Syekh Hasan Al-Basri. Ka'dinto sala sèttong manakibbhâ. Ponapa dhâbuna Syekh Hasan Al-Basri rahimahullah, "Utlubu hadzal ilma." Nyarèya sampèyan kabbhi hadzal ilma, dâ' panèka èlmo. Nyarèya, nyoprèya sampèyan panèka èlmo, thaliban kalabân nyoprè ongghu. Sè kalabân nyoprè ongghu, la yadurru bil ibadah, kalabân sabâb èlmo ka'dinto sè lo' bisa abahaya'aghi, artèna sè lo' matadâ' kalabân ibadah. Jadi, kalabân artè napa? Artè bahwa èlmo bhuto kalabân ibadah. Ibadah jhung parlowan kalabân èlmo. Karna ibadah kalabân tanpa èlmo, maka ibadah lo' ètarèma. Tapè jhughân kalabân èlmo bhuto ibadah. Karna ibarattaghi èlmo ka'dinto, ibarattaghi ka'-bungka'an. Buwâna dhâri ka'-bungka'an ka'dinto ibadah. Sehingga ompamana kèng coma kèng sakadhâr andi' èlmo, tapè lo' andi' ibadah, ibarattaghi ka'-bungka'an adâ' buwâna. Jadi bhuto ka'dinto. Jadi antara èlmo bhuto kalabân ibadah, artèna kalabân èlmo kaangghuy mateppa' ibadah, kaangghuy bisa nyamporna'aghi ibadah. Ibadah jhughân sangat parlo, sangat parlo èlmo, karna ibadah tanpa èlmo, maka ibâdâna ta' mungkin ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi kaduwâna ka'dinto sangat penting neng ka'dinto. Ya, dan sampè' èdhâbuwâghi sè neng attas bahwa fa innal ilma bi manzilati syajar wal ibadah bi manzilati samratin min samaratiha, neng attas. Karna èlmo ka'dinto èbârâ'aghi ka'-bhungka'an, sedangkan ibadah ka'dinto buwâna dhâri ka'-bhungka'an ka'dinto. Sè kaduwâna sangat penting, sangat parlo. Utlub hadzal ilma thalaban la yadurru bil ibadah. Watlubu, bân nyoprèya sampèyan kabbhi, hadzal ibadah, dâ' panèka ibadah, thalaban kalabân nyoprè, la yadurru sè lo' abahaya'aghi kalabân ibadah ka'dinto, bil ilmi kalabân èlmo. Artèna kaduwâna sangat penting. Ibadah harus èdhâsarè kalabân èlmo. Èlmo jhughân bhuto kalabân mabânnya' ibadah. Ka'dinto sè èkamaksod. Walamma istaqarra annahu la budda lil abdi minhuma jami'an, è dhâlem nalèkana tettep, annahu ponapa saongghuna kalakowan, la budda, panèka wajib, lil abdi è ka'dinto kabulâ, minhuma dhâri kaduwâna, dhâri èlmo bân ibadah, jami'an arè sakabbhina, fal ilmu aula bit taqdim. Dhâddhi, mon kèng coma èbitong kalabân kèma otama, èlmo sareng ibadah, ghi pagghun èlmo sè lebbi otama kalabân èpakadhâ. Mon pas kèma bhâghus antara ibadah sareng èlmo, ghi padâ bhâghus kabbhi. Coma jhâ' sakèng pas èbitong, tong-sèttong kèma bhâghus èlmo sareng ibadah, ghi pagghun èlmo sè palèng bhâghus ka'dinto. Coma lo' bisa samporna orèng ka'dinto kalabân andi' èlmo, mon lo' èpossa'è kalabân ibadah. Sèttong conto ka'dinto, orèng sè andi' èlmo. Ternyata posang ghânjhârân ka'dinto, posang ghânjhârân dhâri sabâb orèng andi' èlmo. Tapè belum tentu posang ibadah ka'dinto, posang ghânjhârân ka'dinto kalabân sabâb ibadah. Masjid ka'dinto aèssè pangajiân, lo' bânnya' orèng. Sehingga orèng sè andi' èlmo, kalabân sabâb èlmona sè abhâjâng tahiyatul masjid, sè abhâjâng tahiyatul masjid, ka'dinto polana la possa' masjid ka'dinto, lo' bisa sè abhâjâng. Sehingga orèng sè andi' èlmo ka'dinto langsung toju'. Karna orèng ka'dinto andi' èlmo, lo' nyèya-nyèya'aghi kalabân èlmona. Walaupun lo' abhâjâng tahiyatul masjid, dâ' ka'dimma sakèrana abâ' bisa ollè ghânjhârân akadhi ghânjhârân orèng asolat tahiyatul masjid. Langsung toju', langsung maos, "Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar," pa' kalè, ka'dinto ghânjhârân padâ sareng orèng sè asolat tahiyatul masjid, sè lo' bisa ngalakowan tahiyatul masjid dâlem kabâdâ'ân, faktor dhâri kabâdâ'ân. Ollè ghânjhârân. Tapè mon orèng sè lo' andi' èlmo, ka'dinto sè abhâjâng tahiyatul masjid lo' bisa, palèng langsung toju', tanpa ngollè ghânjhârân ghântèn dhâri tahiyatul masjid. Mon toju' padâ. Mon toju' padâ. Tapè kalabân sabâb èlmo, engko' lo' ya-sèya'aghi. Jhughân, mungkin orèng sampè' maso' ka masjid, terro lo' nyèya-nyèya'aghina kalabân toju'. Orèng sè andi' èlmo, mastè maso' ka masjid kalabân aniyat iktikaf. Tapè mon orèng sè lo' andi' èlmo, la toju' bâriyâ, palèng kèng toju' istirahat, lesso ompamana. Tanpa ngollè ghânjhârân. Mon kalakowanna padâ. Tapè dhâri polana sabâb èlmo, nah, ka'dinto neng ghânjhârân ternyata lebbi bânnya'an orèng sè andi' èlmo. Enga' mangkèn. Enga' mangkèn orèng sè andi' èlmo. Maso' ka masjid. Apa-apa abhâjâng. Abhâjâng, abhâjâng fardu. Terro aberjemaah. Orèng sè andi' èlmo, lo' nyèya-nyèya'aghi. Walaupun mastè maso' ka masjid, kan lo' kèra mungkin asolat tahiyatul masjid. Sè la abhâjâng berjemaah, kan mastè la gabung langsung solat berjemaah. Langsung nyambung. Tapè mon orèng sè andi' èlmo, jhughân lo' nyèya-nyèya'aghi ghânjhârân dâri masjid, sehingga è dâlem bâkto atakbir, noro'aghi abhâjâng berjemaah, niyaddhâ èmaso'aghi solat sonnat tahiyatul masjid. Sehingga walaupun lo' ngalakowan solat tahiyatul masjid, tapè kalabân niyat tahiyatul masjid èmaso'aghi neng solat fardu, ollè ghânjhârânna solat tahiyatul masjid. Neng ka'dinto, tèabâli polè pagghun èlmo sè èpakadâ. Èlmo sè èpakadâ, karena kalabân sabâb èlmo, ternyata ka'dinto bisa ngolè pan-sanapan ghânjhârân, walaupun èngghi kalakowanna padâ sareng orèng-orèng sè lo' andi' èlmo. Anèng ka'dinto, sehingga orèng sè andi' èlmo ka'dinto kadhâng dâri rajâna manfaat bân barokahna èlmo, bânnè kèng coma terro ollèya ghânjhârân dâri sabâb èlmo, bânnè kèng coma bisa marèngè manfaat kalabân sabâb èlmona kaangghuy abâ' dhibi', tapè kalabân sabâb èlmo terro bisa'a manfaat dâ' orèng laèn dâri sabâb èlmona ka'dinto. Mèlana kadhâng la nèngalè dâri napa sè èlampa'aghi almarhum Kiai Haji Abdullah Sakhol ka'dinto, nèngalè contona, bahwa kalabân sabâb èlmo bânnè kèng coma sakadâr bisa manfaat dâ' abâ', tapè jhughân bisa manfaat dâ' orèng laèn. Akadhi almarhum ka'dinto manabi mèyos, bâkto noro' mobil, mon lèbât kobhurân bânnya', mestè adu'aaghi, mestè ngolok salam. Dhâddhi, sehingga neng ka'dinto, bânnè kèng coma bisa èrassaghi manfaatta orèng sè andi' èlmo sareng orèng sè ghi' odi' bâdâ neng dhunnya, sampè' orèng sèdhâ ka'dinto bisa mèlo bâgiyân manfaat bân barokah dâri orèng alim sè odi' ka'dinto. Buktèna, lo' èkaloppaè, mon lèbât nyolokè salam, mon lèbât èdu'aaghi. Mon kita mungkin lèbât, kèng sakadâr lèbât ngajhâli malolo. Tanpa bâdâ kamanfaatan dâri sabâb napa sè èkaandi' kita ka'dinto. Neng ka'dinto penting orèng sè andi' èlmo. Dhâddhi, bâli polè pagghun neng ka'dinto bahwa fal ilmu aula bit taqdim. La mahalata, kalabân pastè bahwa èlmo ka'dinto lebbi otama kalabân èpakadâ' kalabân secara pastè. Apa-napa? Li'annahu, karena saongghuna èlmo, al aslu, panèka pokok, pokok. Wad dalil, bân dalil. Artèna èlmo ka'dinto ibaratkin jhâ' sakènga kabungka'an ramo'. Karena kowadda kabungka'an ka'dinto kalabân sabâb ramo'. Dhâddhi èlmo ka'dinto ibaratkin al aslu wad dalil. Walidzalika, bân karena ka'dinto bahwa li'annahu al aslu wad dalil, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, adhâbu pasèra Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al ilmu imamul amal." Èlmo ka'dinto pamimpin amal. Dhâddhi ibaratkin imam amal, imam amal manossa ka'dinto èngghi èlmo. Dhâddhi ngimam amal manossa kalabân èlmo. Wal amal tabi'uhu. Bân amal ka'dinto sè noro'aghi èlmo. Amal sè noro'aghi èlmo. Dhâddhi, amal ka'dinto buntong. Ibaratkin buntong, èlmo ka'dinto cèthagghâ. Cèthagghâ sè nonton. Sè nonton cèthagghâ kaangghuy nyambi bhâdhân bân bunto' ka'dinto. Ilmu aslan matbu'an. Wa innama, bân angèng pastèna dhâddhi al-ilmu, ponapa èlmo, aslan panèka asal, matbu'an sè ètoro'è, yalzamuka, kadâ' sampèyan, taqdimuhu, ponapa makadâ' èlmo, alal ibadah, atas ibadah. Li amraini, karena dua perkara. Dhâddhi èlmo ka'dinto bhârâng sè ètoro' bân asal sè harus makadâ' èlmo èbhândhingngaghi ibadah karena dua perkara. Ahaduhuma, dhinèng sala sèttong amraini, litahsula, kaangghuy hasèl, laka èkaandi' sampèyan, al-ibadah, ponapa ibadah. Sè partama, ibadah sè bisa ngaollè ghânjhârân harus èdhâsarè kalabân èlmo. Sehingga wa taslam, bân salamet sampèyan. Wa taslam, bân salamet sampèyan. Karena kadhâng orèng ka'dinto, orèng walaupun la ahli ibadah, tapè ibadah ka'dinto lo' èdhâsarè kalabân èlmo, ka'dinto kadhâng lebbi ghâmpangan sè anyama sètan bân iblis ngodâ orèng ka'dinto. La èsoro abhâjâng malolo. Dhâddhi kadhâng kèng sè lo' andi' èlmo, ghâmpang ngodâna. Sehingga sè èkalako abâ' ibadah ka'dinto la ghânjhârân la, bi' sètan ghânjhârân bânnya' ibadah, walaupun la Abhâjâng soro, bhâjâng sonnat marèna asar, marèna sobbhu, bhâjâng. Orèng sè ngartè, orèng sè andi' èlmo, lo' ollè, haram malah. Dhâddhi haram ka'dinto. Dhâddhi haram ibadana orèng ka'dinto asholat sonnat è dâlem bâkto-bâkto tahrim. Marèna bhâjâng asar, pas bhâjâng sonnat. Ka'dinto kan haram, lo' ollè. Lo' ollè. Artèna apa? Ibadana èngghi sala lesso, èngghi haram polè. Lo' ollè ponapa? Èngghi ollè dhusa polè. Dhâddhi, neng ka'dinto pentingnga kaulâ sadhâjâ andi' èlmo. Sehingga ibadah ka'dinto ètonton kalabân èlmo, kaangghuy salamet, kaangghuy ollè ghânjhârân. Enga', sala sèttong jemaah dhibi', sala sèttong jemaah ka'dinto pertama kali dâpa' Mekkah, langsung èpakon tawaf sa'i sareng almarhum. Nah, ka'dinto bâdâ sala sèttong jemaah. Atawaf, marè atawaf asa'i. Atawaf marè sobbhu, sampè' asa'i. Ka'dinto dâteng tawaf sa'ina ka'dinto, molaè dhâri marèna sobbhu dâteng ra'-para' maghrib dâ' hotel. Oh, sampèyan ghellâ' molaè sobbhu. Bâru marè mangkèn. Ghellâ' marè, Kèyaè. Ghellâ' marè dâ' dimma? Sa'in ghellâ' marè. Oh, cè' sellang, ghi. Oh, bânnè ghi coma, bânnè masalah sellang ka'dinto. Kaulâ sa'i ka'dinto. Mon la anu la marè kaulâ. Mon la tawaf la marè kaulâ. Alhamdulillah. Yèn sa'i mon dhâk marè. Terros sa'i marè dâ' dimma? Yâ, sanèka kotoran, lo' mètong kaulâ. Wah, bisa lo' mètong. Ajâ rèng-orèng lo' dhâk marè asa'i. Bayangaghi. Molaè marèna sobbhu sampè' para' maghrib. Ghi' abâdâ polè, jâ pon marè bhâjâng Isya. Kaulâ bâdâ polè dhâggi' asa'i. Yâ, mon cè' bânnya' sampèyan. Ajâ rèng-orèng pon lo' dhâk marè asa'i ka'dinto. Ka'dinto coba, manabi pas moro ka'dinto, kan èdhâsarè kalabân lo' onèng ka'dinto, èdhâsarè kalabân bhuto. Adâ' ghimma nèka? Lebbi dâri essa-essa mon essana. Tapè bitong dâri pètto' ka'dinto, kan sè bitong kan pètto'. Karè dâ' ghimma? Bânnya'an karèna. Lo' ollè ghânjhârân ka'dinto. Karna sè èpakon pèttong lèng-lèngan. Orèng ka'dinto lebbi pèttong lèng-lèngan. Alasanna dhâsarra polana jhâ' orèng sa'i lo' dhâk rè-marè. Iyâ sampè' bi' lo' dhâk marè. Sè ngabâ-obâ bisa orèngnga. Neng ka'dinto pentingnga orèng sè andi' èlmo. Penting orèng sè andi' èlmo neng ka'dinto. Nèka sè pertama, bahwa kaangghuy ma'lè ibadana ollè ghânjhârân, kalabân èdhâsarè kalabân èlmo, bân ma'lè salamet sampèyan è dâlem ngalakon ibadah, ma'lè lo' tersia-sia. Fa innaka awwalan yajibu 'alaika an ta'rifal ma'bud, tsumma ta'budu, wa kaifa ta'budu, wa la ta'rifu bi asma'i wa sifati dzatihi, wa ma yajibu lahu, wa ma yastahilu fi na'tihi. Wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Arhamna wa anta khairur rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wa waffiqna ilal haqqi wa ila thariqin mustaqim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batinan wa tahsyuruna ma'a ibadikas salihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma bi barakati syekhina Muhammad Khalil bin Abdul Latif wa usulihi wa furu'ihi ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarraqana min ba'dihi tafarraqan mubarakan ma'suma la tada' fina wa la minna wa la ma'ana syaqiyan aw matrudan aw mahruma. Allahumma ya muyassira kullil asir, yassir lana kullal asir, fa inna taysiral asir alaika yasir. Allahumma ya Fattah iftah alaina futuhal arifin, wa faqqihna fid din, waj'alna minal ulama'il amilin. Allahumma ya Nafi' infa'na bima 'allamtana, wa 'allimna ma yanfa'una, wa warrisna ilma ma lam na'lam. Allahumma ya Razzaq, warzuqna ilman yanfa'u fi dinina wa dunyana wa ukhrana, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min ladunka dzurriyyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wakhtim lana bi kamalil iman ya Azizu ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا واستجب لنا دعانا بسر أسرار الفاتحة. Langkong, akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jhâ' kaloppaè hol dhâri almarhumah Nyai Sudin, tangghâl 1 bulân adâ', malem tangghâl 2, arè Selasa.